Salut deoc'h tudoù ha donet mat evit un abadenn all eus Tito Breizh. Petra zo anavezet mat amañ e-kichen Gwenrann? Evel-just an holen. Ha se eo ar pezh a vo graet hiziv, dastum holen amañ e Gwenrann. Emaomp e-kreiz ar paludoù holen e Gwenrann, eus an tu ar mor hag eus an tu all ba ar paludoù holen zo just a-dreñv deomp. Bras a-walc'h eo ar paludoù holen e Gwenrann, tost 2000 hektar, a zo an hini brasañ war an aod Atlantel. Kemeret e vez an dour eus ar mor gant al lanv. Ar paludoù zo er memes live kazi eus, eus ar mor quoi. Neuze pa, pa al lanv, pa, p'eo uhel al lanv, ba, an dour mor a, a, a vont 'barzh ar paludoù quoi. Ha neuze goude gant an heol hag an dommder e vez serret an dour? An aezhennadur eo anvet, e vez anvet. Setu ezhomm hon eus d'an heol hag d'an avel ivez, gwir eo, evit, evit lakaat an dour da dommañ hag da kreñvañ an aezhennadur. Voilà, setu evit, evit kaout an holen brav. Setu a-bouez pell e vez dastumet holen e Gwenrann, tost 1500 bloavezh. Amañ hag en ur memes doare quoi, da lâret eo dastumet gant an dorn hep mekanikoù. An dud a lâr e vez degaset gant e vez degaset gant gant ar Romaned. Ouais, ar skiant-prenet-mañ. Ouais. Hag aboe, aboe e vez graet E memes mod. memes mod, ouais. Ya, diaes e oa goude an eil brezel-bed evit ar baluderien peogwir o deus o doa kroget e Subroral e Salins-du-Midi da, da zastum an holen en un doare un tamm industriel gant mekanikoù. Hag un, setu hag un holen gwenn gwenn-tre quoi. Hag er mare-mañ e oa gwelloc'h evit an dud un holen gwenn. Hag e Gwenrann an holen zo gris. Neuze, bon, n'eo ket memestra, evit an dud e oa un tamm un holen lous e Gwenrann, quoi. N'eus ket produioù kimiek da skouer 'barzh an holen Gwenrann. Pezh a zo en un holen la baleine da skouer, quoi. E-lec'h e kavomp ba, iod, potassium ha tout, quoi. E, e 'barzh an holen Gwenrann n'eus nitra. Naturel da vat, quoi. Naturel da vat, setu. Dispar. Matre, ba deomp da wel eus un tamm tostoc'h marteze? Allez, deomp dezhi. En ur salin ez eus ur bern pouloù. Pouloù evit kreñvañ an aezhennadur. Hag bon, anvet, anvet int ar far, ar faroù. Hag ar pouloù diwezhañ, e-lec'h e vez dastumet an holen, e vez anvet al lagadoù. Stoket eo an, an dour mor quoi, en, en ur poull ispisial quoi. Pouloù brasañ evel ar re hon eus gwelet. Voilà, setu. Setu. Okay. Amañ e vez er pouloù, er poull bras quoi, anvet ar vazier, e vez stoket evit 15 devezh. Daou holen a zo, an holen gris, a zo gris ha tev, hag an holen flour, hag a zo gwenn ha fin-tre quoi. Ouais, setu. Setu, setu. Hag da greisteiz, ar mare-mañ, n'eo ket posubl da, da zastum an holen gris, quoi, kentoc'h da noz. Met er mare-mañ ez eus un tamm holen flour, neuze e gall a reomp. Klask. Arabat touchañ ivez foñs ar poull, peogwir ez eus pri. Neuze pa ma e ma e touchomp ar foñs, ba e vo lous tre an holen quoi. Ok. Neuze ret eo mont just. E-giz-se. Opala ya, ne vez ket kemeret kalz a dour, hein. E-giz-se. Ok. Se zo an holen... An holen fin. An holen fin, an holen flour. Setu. Holenekoc'h eget, eget ar re gris. An hini gris. Losket vez da serriñ da gostez pe Ya, setu. Ar baludarien a labour dreist-holl gant ar prantadoù. Ba, e-kerzh an hañv e vez dastumet an holen, met e-kerzh an nevezamzer da skouer e vez nevezad kempennet ar paludoù. Hag e-pad ar goañv da skouer, ba, ez eus mil traoù d'ober ivez evit toullañ ar poulloù, ar stêrioù hag all. Ret eo ba, ret eo labourat gant an heol, gant an avel, gant an douar, gant ar glav ivez. Ya, gant pep tra. Tout ar paludoù a zo gwarezet, a zo Natura 2000? Ya, setu. Pas, pas tout, mais lodenn vras. Lodenn vras, ya. Da, da lâret eo l'air naturel da vat hag ar pezh a ra a-benn ar fin brud holen Gwenrann, quoi. Un holen naturel kandregan. Setu. Eo. Ma peus c'hoant c'hwi ba, dont da, da bourmen amañ e-kreiz ar paludoù, ba, kentoc'h war droad pe gant ar velo rak ret eo kemer amzer evit sellet ouzh an natur just a-walc'h. Ba, setu amañ e, e-kichen, e-kichen Gwenrann. Allez, ken ar c'hentañ tro. Kenavo.